Самой дуноез ми понна экспонат, кудӥз татын возьматэмын, со ас киыныз гожтэм поэмаез, нимаське со «Здравствуй, Анна». Со ачиз сётӥз милем тае, куке музей усьтӥськиз, со аръёсы ас киыныз ачиз ветлыса сётӥз та поэмаез. Кизысь шаертодонъя музейын Олег Поскрёбышевен герӟаськем котькуд экспонатсэс туж дуно арбериез сямен утё. Татын бадӟым инты висъямын ёросазы вордӥськем но калык кылбурчиозь будэм улосчизылы. Потэм книгаосыз, весь ваньмыз соос потэмын 27. Соос пӧлысь сизьымез Москваын поттэмын вал издательствоосын. Ми турттӥмы, тыршимы люканы музее вань солэсь потэм книгаоссэ. Музейын ужасьёс пусъё: берло аръёсы егитъёс туж ӧжыт тунсыкъясько вордӥськем интызылэн историеныз, дано адямиосынызы. Нош со туж тунсыко но данъяськымон. Олег Поскрёбышев Бани гуртын вордӥськемын, ӵапак со пыр Сибырь сюреслэн люкетэз ортчиз. Каторгае келям муртъёс татын мунчое пыро вал, валэкто музейын. Крестьян семьяысь. Солэн куинь сестраосыз вал на. Атаез вал образованный, нырысетӥ мировой война дыръя со пленэ шедьылӥз атаез, и отын со дышетскиз, ну, бен дышетӥз животноводствоез, кыӵе ке но сельскохозяйственный ужъёсты нуонэз. Нош анаез Олег Алексеевичлэн туж кырӟась, туж верась вал. Со грамотаез уг тод вал. Олег Алексеевич уже дышетӥз ни мамазэ грамоталы. Тунсыко тодон-валанъёсты пиналъёс дорозь вуттон вылысь президентлэн грантэзъя фондаз Олег Поскрёбышев «Вдали от больших городов» ӵектоссэс келязы, вормизы. Вераны кулэ, Кез ёросын 2020-тӥ арысен ини грантъёсын туж пайдаё ужало. Мы участвуем в каждой заявочной кампании Фонда президентских грантов. Мы не пропускаем ни одну заявочную кампанию, и все заявки у нас бывают выигрышные. На сегодняшний день уже в нашей копилке четыре проекта Фонда президентских грантов. Они все, ну, были до полумиллионов рублей. Вормем грантъёссы пӧлын кибашлы юртэн ӵектэм ремесленный стартап, «Триал марафон», Быдӟым ожлы сӥзем ӵектос но со улсын «Марьино поле» спектакль. Этот спектакль у нас в рамках проекта был показан 18 раз, и он с большим успехом, в общем-то, прошёл вот так вот по нашему Кезскому району, оставил очень такие прямо трогательные, прям до глубины души отзывы. Азьланяз но трос уж вите. Ӵапак та нуналъёсы Олег Поскрёбышевъя ӵектоссэс улонэ пыӵатонъя люкаськылӥзы. Проектъя татын дано кылбурчи сярысь бадӟым фильм дасяны, солэн тусыныз граффити, вордӥськем гуртаз буре ваён инты, нош пиналъёсын эскерон уж нуыны чакламын. Елена Плотникова, Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Нет, там медики, всё обязательно, это наши там будут.